Mae gan Gymru rai o'r golygfeydd arfordirol gorau drwy'r byd, sy'n aml yn ferw fywyd gwyllt ac yn fôr o floda. Caiff rhan helaeth o'r glannau i diogelu dan rwydwaith Natura 2000 o safleoedd sy'n rhyngwladol bwysig oherwydd i bywyd gwyllt. Mae gwylogod a llyrsod yn gyffredin ac yn ythu yma wrth i miloedd. Maen nhw'n dewis sylffaidd a chlygwini sel sy'n eu cadw'n ddiogel rhag mamaliad allai fwyta, ond nid rhag yr hebog samor. Y pal yw un o'r adar mwyaf trawiadol yr olwg yng Nghymru gyfan. Ac mae'n ysoedd fel sgomer a sgogwm ma'r dalodd gorchodaeth arbennig yn hafan i'r rhywogaeth yma. Mae'r cwnhingod yn cadw'r glaswell yn fyr ac yn creu tyllau'r adar sy'n ythu. Ac mae sgomer yn lle gall ymwelwyr fynd iddo i wylio'r adar hoffus a lliwgar yma, gan darfu cyn lliad a ffosib arnyn nhw. Yn ystod y gwanwyn a dechrau'r ham a pentiroedd a chlygwini'r glannau'n garped godidog o floda ac maen nhw'n nodwedd a gaiff i gwarchod fel ar lan at y ddewi ac yn isgybu. Mae arfordir Cymru'n denu llu ymwelwyr ac mae bron i 2 miliwn o'r rhain yn cerdded ar hyd llwybr arfordir Cymru bob blwyddyn. Mae'r pentiroedd glaswelltog, mae pobl yn cerdded arnyn nhw'n cynnal ymrywiaeth eang o rywogaethau a'r fran Goesgoch yw un o'r rhai prina. Mae Brain Coesgoch yn defnyddio'r piga crwm i chwilio am y pryfed a'r lindus y maen nhw eu hangen i fagu cywion. Felly mae'n bwysig sicrhau bod hyd y llys dyfiant yn addas trwy ei bori. Ac gan Cymru rai o'r enghreifftiau gorau gynefinoedd arfordirol Tir Isel, fel y Laguna Naturiol a'r Mariana yng Nghemlyn. Mae'r rhain yn gartre yn ythra fwyaf dynas unedig o fôr wenoliad Picfi. Nid yn unig mae safleoedd Natura 2000 yn lleoedd hardd a gall pobl i mwynhau, maen nhw hefyd yn gartrefi hollbwysig i rai o'n rhywogaethau bywyd gwyllt mwy arbennig sy'n wynebu'r bygythiad mwyaf.